a matarlo a la gorda puta. Bueno, ¿saben por qué se acerca el camarada? Porque del tema a mí no me dijo nada. Ya no esté molesto, camarada. Hasta ahora entiendo los traumas. Está embarazada. Pero no tiene nada de decir. Cuando yo tomo el micrófono le echaré un misil. ¡Gorda puta! ¡Me dices que sí! ¡Yo no soy tu madre para que me hables así! Mira, es gorda porque me pone el frenillo hasta en el culo del pene. Y te lo explico lo que sucede. Prefiero una gorda que por personalidad me entretiene, ya que la belleza, hermano, nunca dura para siempre. Así se responde. Lo estás viendo, te estoy dando unas lecciones. El ritmo del parque de las improvisaciones. No bajas a la arena y menos contra mis brothers. Pero me cago en la puta, que hablas tú de ligar siempre. Te voy a matar porque soy el más potente. A ti ligar es pinchar un enlace y con suerte y maduritas en tu zona deseando conocer. Soy un guerrero de Malvinas disparándole a un inglés o a un ruso. Mi coraje y mi corazón del lenguaje me hizo dar un buen uso. Mi mamá también me dio consejos y algo me propuso. Hijo, si algún día yo me muero, no me uses como recurso. ¡Oh! Mi mamá, de respeto, no. Mi mamá luchó contra fuego y marea, me crió, me amamantó. Me dijo, papo, luchá por todo con tu mente y corazón. Subí, levanté mis títulos y le dije, vieja, tenés razón. Creo que tu mamá debe estar en tu casa celebrando. Te pidió que no la uses como recurso y por lo que veo le está fallando. ¡Mata! ¡Sí! ¡Está ahí el ladro Alex Lon! ¡Ahí perdió! ¡Hermano, yo soy tal de todo el corazón! Entonces lo conecto. Ahora que ven la exhibición, ya ven quién merecía el puesto. Bacán, mi rima te salió de pana. Para hacer esa rima tenés que tener muchas ganas. Así es que este pendejo reclama. Porque así mismo, copiando otra rima es que tú te hiciste fama. Pero si querés copiar rimas, compadre, tu mamá quería un cabro chico con habilidades mentales. Quería un cabro chico con habilidades sobrenaturales. Naciste vos y el doctor le dijo casi, conchetumare. Porque para ganarte lo hago hasta tomando un tecito. A eso le llamas muerte cuando yo rimo. Vine del quinto y le gané al campeón argentino. Al campeón argentino te salió muy mal. Bicampeón argentino y campeón mundial. Dese cuenta que le falta el respeto. Se toma el tecito en el cheto. Siempre reviento el bombo. Sí, vos vas a sonar una banda. Como en 5 años vamos a seguir escuchando La Salamandra. Wow, rima con la salamandra que rima prolija. Pero perdóname que te la corrija. Si vos harías un tema sobre tu pija, no sería la salamandra, sería la lagartija. Guacho, tómatela. Hijo de puta, mejor salí de acá. Yo soy rapero y no soy freestyler. Te pego en la cara el púrpura, veo el color en el aire. Force, paramos para publicidad. ¿Has visto qué fácil es estafar a tus oyentes en el rap? Lo que has dicho de la publicidad es algo astuto. Tú no puedes meter anuncios en la internacional porque no duraste 10 minutos. Ah, si tú fuiste la gallina, aquí vamos de nuevo. ¿Quién fue primero, la gallina o el huevo? ¿No sabes? Fue la gallina, método de evolución. ¿No sabes eso? Entonces tu contestación estaba mal, aunque la grite la gran. Ah, mira, te voy a hacer sentir, ver cómo te contradecías. Imagina que un dinosaurio puso un huevo. Un día se fue, caminó, consiguió seguir su vida. Y de ese pinche huevo nació una gallina. Sí, hijo de perra, lo hago bien tarado. Él pasa gratis porque es discapacitado. En el combate, que zorra. Mi ropa te gusta, entonces te doy mi gorra. Este estilo te amasa. Voy a dar más guerra que en la franja de Gaza. Me diste la gorra, te muestro lo que es la plaza. Te cambio, me la llevo para casa.
Tomás, se la regalo, es demasiado bueno, dentro y lo cago a palos. Me dijo que soy un discapacitado, que traigan la silla que yo le gano sentado. Te estoy recagando a palos. Se sobrepasa, el que no quiere rap, se le dan 2 tazas y no hables de hierba porque en tu país está escasa. Destroza profundo, la verdad que a veces es moribundo y tu país son los primeros exportadores, malditos de mierda están contaminando el mundo. Súbalo a YouTube, porque se espera que yo me perfume, la inteligencia se asume. ¿Quiénes son más brutos, los que la procesamos o el idiota que la consume? No te sientas Eminem si solo eres Stan. ¿Por qué teorema rima y agarra el micro? Hoy me ganó el Kaiser porque soy un maldito. ¿Cuántos pendejos de mierda lo hacemos añicos? Estamos batallando juntos, esto es un verdadero equipo. Las manos levantadas. Porque el rey levanta toda la grava. Estos vaperos nunca me pueden dar nada. Como si fuera difícil de hacer sus pendejadas. Ese dice el pediatra del hardcore, pero anda pediatra que llegó tu padrastro. Escúchalo, soy el astronauta, vine a marcar las fotos y te arrastro. Si vuelvo a la primera dejo fea, tus huesos ya los arrastro. Eso no me espera, no me espera. 14 años y me crié con una madre guerrera. El padrastro se fue para afuera. Selva, ¿no te sentiste la fiera? Si juegas al Monopoly. Pero que te tranquilices tú, puto retrasado, si parecéis un matrimonio gay con tonto adoptado. Tu extrema opción, sí, yo soy adoptado, pero a ti tus padres te tiraron a un vertedero y luego le prendieron fuego y por la zona vecino que llamo a los bomberos tengo que aguantar hoy día a este excremento rapero. Te lo presento, si quiero hacerlo mejor y yo lo gozo. Su celular es costoso, pero su cuello está mugroso. Mi cuello está mugroso, es que de tantas medallas que le cuelgo, a veces me lo rozo. Así que, maldito apestoso, el tuyo está malo por chuparla, eso es vergonzoso. Destellos. Yo te ando cuando tomo el micro y rimo. Ella se subió y tú también subiste, pero solo en kilos. Ay, sí, yo subí en kilo, pero estoy tranquilo, también subí el estilo. No puedes ganarme con mi filo, te voy a enseñar. Moriste en el vinilo. Hermano, la vieja confiable, como el papo hermano, más confiable, tu manager en el jurado. Ese es el jurado, mira que disculpa, ya no voy a ser ninguno de mis amigos, ya no quiero nada contigo y tú estás despedido. Ahora qué pretexto pones para perder conmigo. La gente sabe que soy un lobo. Nunca gané nada, aunque siempre fui por todo. La camisa no define como rapeo, bobo. Mi silencio lo hizo todo. Ey, le hablas a él del que la tiene preparada. Y eso es porque tu nivel me parece una cagada. Y a la gente también se le escapa la carcajada. Tu silencio lo hace todo porque tu rap no hace nada. Se hace que está chill. Comparar, colega, es verdad, prefiero no tener un jodido tema cada vez que saco un puto clip, da vergüenza ajena. Pero no puedes porque siempre te la encaja. Yo era algo quilombo, le pego a bombo y la caja. Venda, andate pa' una granja, vos tenés un tema y fue un hitazo. Movimiento naranja. Movimiento naranja, pero mira, maricona. Pillo cansa. Cambié de parecer, hijo de perra. Te voy a romper tu madre aunque ganes o pierdas. ¿Ya? ¿Acabaste, camarada? Esa fue tu rima, estuvo de la chingada. Pégame, pendejo, se me quita con pomada. Este golpe en el orgullo no te lo va a quitar nada. En tu terreno, yo no soy chileno, yo soy de Argentina. Tú eres un niño rata que me tira rima. Por mí, recuperaría las Malvinas. Habla de Malvinas, el canalla. Habla de Malvinas porque tiene pantalla. Ya perdió esta puta, ya tiró la toalla. Traicionaste a tu país por ganar la batalla. Te gané, negros. Oh my Gasper. Que vivime
enseñó. Tuvo que nacer mi hermano para en mi vida ser un referente. Lástima que fuiste un fracaso porque tu vida fue muy diferente. No tuviste a nadie, solo tuviste oponentes que te dijeron ser arco al fracasado y te rompieron el ojete. Toda tu vida estás acostumbrado a perder y vas a perder. Toda tu vida, aunque vos digas que vas a ganar, eso no lo vas a poder hacer. ¿Entendés lo que hice ayer? Vos no lo vas a hacer mañana, porque nunca me ganas. Si a ganas yo te mandé. No sé qué decir, men, es que el rap cabo no se te entiende. Es verdad, no me canso de perder, pero se dice que de los errores se aprende. Quiero decir la verdad que se siente. Yo soy el que mueve, el que está buscando. Este es el rap que este men vende. Este me dice a mí que no sé de rap y que no soy real. Cuando yo rapeaba en todos lados, rapeaba al lado de una vía. Es verdad, no es lo mismo tu vida que la mía. Tu vida fue de plata y lujo y la mía fue de comer lo que había. Internacional, las 3 palmadas y te la damos igual. Las 3 palmadas y te las damos igual. Yo te doy 3 palmadas, Javer, ponte para atrás. ¿Qué estás diciendo? Me tiras por internacional. Yo rapeo en la calle todos los días como tú lo haces igual. Yo también lo hago igual, pero yo le pego sucio. Yo no llego a lo grande lamiendo prepucio. Que me dé la vuelta para que me da palmadas. A mí no me hacen para atrás ni subiéndome al columpio. Pedazo de estúpido. Lo acoto yo, ya te acotó una chica del público. Estos raperos nunca me van a dar competencia, menos cuando invitan a sus amigos en eventos de menores para incitar a la violencia. Pará, que se salga la máscara de la cara. De verdad te juro que este gordo no vale para nada. Obvio que con lo que me ofrecen poder traer invito a mi manada, no como vos que a tu creu le cobras la entrada. Manos arriba de todos los capitalinos, que manden a la mierda a este puto cañetino. Habla del teorema, cuál escogió su camino, si tu puto camino es ser la perra del asesino. Tenía que... Llega el teorema, lo asesina como un llama casi. Entre crisis y yo rapeo así. Habla del asesino, casi. No te sale un punchline y optaste por el camino fácil. La verdad improviso y lo mato. ¿Cómo lo pongo contra este buen novato? Habla de que a mi novia le causa embarazo, con razón. El niño salió con retraso. ¿Salió con retraso? ¿Qué dice este tonto? La verdad es que tienes de ingenio corto. Lo de tu novia no es culpa de nosotros. Dejaste todo por ella y ella te dejó por otros. ¡Ay, hijo de puta, yo lo monto! Tengo demasiado estilo, como es que lo hago pronto. La verdad solo me decía que lo mando arriba de toda la Argentina. Pensaban que me ganaba el Real. Ya le bajé los dientes, ahora sigue su autoestima. Manos arriba, Buenos Aires. Bienvenidos a este baile. Este es el fraude. La última paleta no me la baja nadie. Hablo de tu país porque la gente no está loca. Tienen muchos raperos, pero neuronas pocas. Como eres negro, aquí madafoca. Y como eres de tu país, lo mandamos por la coca. Hey, la coca, la coca para poner tu puto culo en subasta. Aquí sencillo que te basta. Obvio que yo soy negro. Real shit, original gangsta. Vale, si las uñas tienen pelo, bro, entonces lo que tiene Blon se llama tener otro cinturón. ¿Otro cinturón? Te has quitado la gorra, lo hace para quedarme. Ya puedes bautizarme. ¡No! ¿Qué sentido? Bueno. Ustedes exija, gasto más plata en darle de comer a mis amigos que vos en tu hija. No sé qué habla de mi hija, pero la verdad que eso me da bronca. En realidad, deje que contribuya. Vos no soy el papá de la tuya. Eso van a festejarlo. Más respeto, eso van a festejarlo. Es verdad, quizá no soy el padre de la mía, pero tuve los huevos para hacerme cargo. Third. Coochie down to the socks like I'm Biggie Popper. Baby. Keep your girl head in my Tommy boxes. But rent it out, she a silly hoe. Cause she know the friggin' style getting plenty dough. She don't get nothing from my nigga.